La 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Habe Rongphar LP School along lo than abang kable ajok school hem abang pangramsu. Hidipi Wuthung arong along ihum vengkar ar akar kopi koson pen lone mechodet. Tomon arve kethe parpik ajok hem rit kanahokdun Longki Teron pen kerap kachohang. Karbi Anglong adui hoi alam aputhak pen Duarbagori APHLC amaiphu Moren Sing Ingti pen pherangke amei kangni. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. La 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Habe Rongphar LP School along lo than abang kachedamde pin ajok labangso school ahem kepangramsu anpinlo. Habe Rongphar arong arat atum pen pherangke athengno kaningje pon ateng ke kedamtang ningkan 3 lapen ningkan 4 abang ke labangso school along sitame lo than abang chevangver lapen labangso school along lo kacharli klimsomar sitame ta dopik. Bonsitame penang an abang ke labangso school along lo than abang kachevangve pin pen ajoksi rong arat atum ke manghu prongsi dolo. Labangso school ahem along an kenangji asot an abang ke kedamtang ningkan 1 aphrang pen ke school ahem arlo solar lapen kejun alang lapen tingki pen chenglok pipe sitame keselam ponji aphan longle anta hut pon-etlo. Sita labangso Habe Rongphar LP School along pini arni anta lo than abang kevangvedet mate nangketoitedet aputhaksi rong arat atum abang ke manghu pronglo. Lasi labangso aputhak sitame KAAC along Education EM Richard Tokbi pen klardak pen nangpachini asonte mesenji pusi pherangke athengno ningje pon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. 2010 si nangkimlo, lapen ningkan 5 ke, mane government grant ri pu alam lo, anke non ningkan 5 det pen, non pining an, 2023 an lo. Anke master vek dolo. Ningkan 1 pen, ri December, January la ti bak vangpo, mati ni bak vangji. Lapen pra ke vangvelo, la osomar aphai ponpo. Anke la nelitum rong la nelitum ti aphan nanghangpo, dak school hem sang pajun phruipo. Anke dam thuruppo. Ante a master ke parok aso ma? Oh, parok aso. Mane pu, pilo. Anke parok aso, amen neli chinine. Chojunnedet ma. Te ladak student ave ma lo? Student do, bang 30 ta sose. Ante la? 40, 50 doji. Oh, ante la non la bang, la aso angbong pen la ningkan 5, 6 angbong ke dak hepadun semen non ningkan 5, 6 aphi, non ningkan 7, 8 aphi ke laso osomar kethe tanglo, ante non konatsi lahai asomar bang school pacharlidun thulo? Athe ke bang adim bang rong toinetlo. Mane ahin ahin toidun laplo, ke dak ke school avedetlo mati. Acha. Anke hala dak rong pathan toi atum aphrang ke Bidor Timung aphan pathanlo. Anke salary ahok ave, anke chiklo jon 300 veta, salary pipedetlo. Amat anke lata ne than thelo pu kok. Oh. Jen plotlo. Acha. Anke hala gaonbura akor asopo dothulang kone Sonjoy Rongphar. La thanlo ningkan 1 lo. Ningkan 1 pen ke la dorma ahok avepin do. Oh. Ne chinine he long longle ne. Kita longle pulo bang, iri bu pulo, no pindo non kedamtang ningkan ta. Iri porikha pipedetlo. Oh. Chiklo jon 6, 5 thanlo he oso ke. Ne mulang. Thanlo. Dorma ta pipe ako pichi ta, nangke thekthedet le. Pusi pu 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 ma la ta therak do ma thanthedetlo. Thanthedet. Than thelo pu kok ma ke hala kaprek tang toite. Hala master binong ta vangve ako kap mane aphan ta iri than tha pu ta pupe ma pusi ingsam klilo non pu ta non, April anlo. Oh, acha, ante neli nang-arjuthu lang. Lasi laso school along ante, kopine mane la kethanthedet along ke nanglitum ke ante kopisi kethe ding aphan pupo la men education EM atum aphan kopilo nangli kepuji mane ke kachiningri kangtung bak te kipu si kenangpo non abang ke, non apor ahut abang ke osomar kanahok ahut abang ke, lasi nangli kopilo kethanji alangtum aphan? Nelitum abang ke lapulo non EM lo do, Richard Tokbi aphan ta chiningri ingtung lapulo. Laso school ke dotangkok school le, anke osomar ta nahok laplo. Anke non kedamtang ningkan 2-3 ke dak charlilo. Ri thanlo inut banghini atum. Salary ahok ave ma ke ta ako than thuthedetlo, ako non kedamtang ningkan ta, chiklo jon 6 ne than amat, anke than thuthedetlo, porikha ta bipedetlo. Oh. Anke la non vangbom ta anke jono pu ta thang alam ta ave. Lasi neli choningri kangtung pulo, leader atum ta. Aru hala kune education EM lo la Richard Tokbi. Choningri kangtung lalo. Laso school ekdom mesenji aphan, master aphan ta dabira, pavangra, pathan thute, laso neli choningri kangtung. Acha, ante ladak pen kone thoi nanglitum ko-an kehelo dolang nanglitum ta? Nelitum dak pen 4 kilometer dolang. Oh, kona abang lo katebok ke? Pu Diring. Diring di. Ihi pu Dolamara abang ke 10 kilometer ta sose lang bo. Sose lang. Oh. Lasi choklo. Ladak arong asor ke di ho. Nangli pen pini klardak aphan laso school aphan nangli thanji ma, thanji pu ning hang pute nangli klardak pen phere repin pen than tha. Thanji ba ning hang. La pen emergency abang school abang ning oilak lo. Oilak lo. Athe ke aphrang adak school si padun lo he. Di osomar anta kadokave ta. Sami la kethan the pa jai ne school kaprek si toi nangkok lo. Neli ta. Choningri kangtung lalo. Emergency abang ke. Oh, ita, ita, ita. Abin pen Sir Richard Tokbi aphan sami choningri lo. Alangli master nangtoi aphan si. Ta. Choningri ponlo. Oh, ta, chok. Kedamtang arni niphai isi arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency parlo pon porphai kethom ra minute 30 lapen porphai phli ra minute 30 apor ghonta isi angbong batai kethom tomon arve lapen herai kethi keklo ajok Hongkram Khonsing Teron arong amekar Longki Teron ahem abangke japon railo. Keduk pen kechomove chot kalisi non abangke tomon arve tomon arni pen semi kachitebinji aphan semi avetanglo. Lasi local MAC Lobison Bey pen KAAC along kethe keding atum aphan semi kanghon kangjinso pen nangrapvek tha pusi choningri pon. Lapen labangso ahemtun along kesung kephodut Longki Teron semi keso chelang pen non hechi hem kechevanglang. Alangli non ma kethur un-e dam un-elang, la-anchot kalilang, labangso asai kecheklemji aphan alangli penang an kesung chetong pon nangkokpo. Lasi labangso kesung along kecherapdunji aphansi alangli ahin pen lapen alangli chor semi Karbi Anglong along kedo Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok kaprek prek man pen kedun ta nangcherap nangchetongdunvek tha pusi kachiningri pon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Aphrangsi nangli men chethan ik tha? Jilina Enghipi. Jilina Enghipi. Tangte nangli te hem atumi tomon japrai aphuthak nangli ahin pen kopine sorkar aphan kepuji kachiningriji ason do ma? Lalo atumi neli neli tani bang ave ha. Inglong ari hajira kedo nama laso aphi si inyan ning sa. Hem nangjaprai. Ma ke hem asor abang ta ani silong hesi kare son ma choklem ni chodam un-e ma lasi nang anta lasi lapu klem chodam ma bupok. Lasi non mathai ave. Lasi kethe ding atum seta guardian pen nangrap isonte ning arong pulo. Lasi ilo non tong sekolah do thai ave thak thai ave pinan ta. Keso ajoine ma choklem ni chodam un-edetlo, lasi kethe ding atum seta. Non prapjin pen do thai ave nangrap isonte neli ta chiningri ik pulo. Ta. Tha kethe keding atum seta. Ta. Kedamtang arni phai isi anungve porphai nerkep apor malom pen Dillai Police Station keparlo pon Hidipi Wuthung arong along ihum Wagon R akar kopi koson pen lone me chodet. Laso Wagon R car ketevar abangphu Mohon Timung Hidipi Sim Teron arong pen Wuthung arong anat kedambom ahut pensi engine pen phrekjek ase mate amhi tokplon asonsi thekponlonglo. Lapen malomso aphi abangke labangso akar sitame me chopondetlo pusi Mohon Timung pen pachinipon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Arve jangbom, masi vangbom neli. Koson si kechodet lo? Laso kechodet mane neli pinang chilo, lengji long masi amekar angplap po mane di. Amekar anglo mat, amarji pamel ji bom ta. Sining ame nangkero son ke kali bo. Lap de chibur thilo. Alam ke plap po mane di, agari bang, amekar anglo. Pamel ji aphan laso langmung do, uda langmung dolo. Lata RC lo, RC un-e masi neli documents kecholai ban bor-ilo. Seme laso documents mo ke kisuman xerox lo, kisuman kopi pi dang done chinilo. Agari kopi agari nila? Wagon R. Oh, number ke? 3434. Yes. A09E 3434. Oh. Ne. Nangli men ma ke? Mohon Timung. Hem ke? Hem, la Zero Point Piu Engti arong. Non, VDP. Police atum aphan birta pima? Pipe lang non ke. Pipe lang de. Oh. Vangbom. Non ke laso. Labang neli bidang chichi ne de. Plap pu di. Plap pu ne me karang. Oh. Arki kedo pensi. Arki kedo pen me karang lo. Neli bidang chevang hu hak lo laso alam ke koson ya me karang mo. Ike sulo di. Laso ba pameji laso langbung do. Da. Langbung ban. Amang ke lapu. Arsi lo mati ko. Arsi lo mati. Arsi lo mati. Arsi un-e lo masi. Pipi si unji babu masi menmen here lo. Kon apor lo ma la me kisi ke la. Non, adha ghonta bak dolo. Non adha ghonta mane, oh, adha ghonta bak dolo, 45 minute bak dolo. 45 minute dolo. Ede tovar dak mati. Manu dak chirabi aphan ke, amonit chehang thek ta avelo. Masi non bang ke charjulong lo masi jirpo jirpi kadokave ke chirabi aphan laso ke nangkele an ke non ke. Ame adha cho-elo agari ba. Ame bang agari adha cho-elo. Lasi badu adu per do pechu khangke na. Anke neli ke la, heri pini chini dalong ke kawas pini do. Insurance ke la valid lang ma? Insurance avelo ba. Insurance lang. Pechu khangke na. Kedamtang Aru niphai isi arni Duarbagori APHLC amaiphu Madan Singh Ingti pen pherangke amei inipon. Labangso pherangke amei along maiphu Madan Singh Ingti pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong pen Meghalaya adui hoi suluk sudak an atomon kejap voiphit sitame CEM, MP, MLA, EM, MAC atum chihumri dam haihe. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon adui ahoi alam ke aputhak labang ke 1971 aningkan non akimi alam ke kali pu kaningje ke labang ke ahok kali. CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje tap. Lapen adui ahoi alam ke aputhak sitame pini arni anta CEM Doctor Tuliram Ronghang ke klardak pen ningjepon haihelang. Athe nelitum APHLC asong atum pen ke chini pame athe lapunat Karbi Anglong arlong non kekhi bom CEM Doctor Tuliram Ronghang ke CEM anghoi chelongver nangji pusi kematha thekchot. Lapen BJP Congress kachari ahut abangke jonghe le Hemprek apharman chesong sitame longlelo. Athe ke latum ke Hemprek apharman ne karjap chot kali, tangka apharman chot, kelik ahut abang pu la-an chotlo. Lasi Karbi Anglong arat sitame non abangke chini pame nangpo pusi Duarbagori APHLC amaiphu Madan Singh Ingti pen pherangke athengno ningjepon. 1971 aningkan abangke alam kelam bong ave. Sitame non abang kopi pusi alam kelam bong do ma pute alangli. Pini arni ta media atum, asong atum ta laso alam abang arjubomlo, belek belek political asong atum sitame, social media atum sitame, social organization atum ta hanglo, lapen media atum ta pulo je, ahoi alam abang paklar atum. Sitame alangli laso alam par pini arni ta pi pusi chipi hai den ma. Laso abang si nelitum APHLC pen kejong abang ke lalo. Hadak border alam mat kemang hurang ya dim mase bede. Kopi pulo pulote hala Indian survey, lapen Assam survey ahut si a-pillar masi som tang tangte kopusi non hadak boundary alam kecharbo se thai do le. Lake already border a-pillar dolo, lasi halaso ateng pensi ilitum Karbi Anglong atum abangke non abangke, halaso ateng 1951 a-census ateng pensi chelang nangkokpo. Lapen non ilitum Karbi Anglong arat aphan neli kechiningriji abangke lalo, nelitum APHLC pen chot le kejong do nangji pu kali. Non pini kopi pusi ASDC atum me nangprang dunde. Kopi pusi pini Congress atum me nangprang dunde. Kopi pusi latum ta jongdun haihedetlo. Council asor aphan. Laso abang nelitum arjung tung do. Pen CPIML atum ta dolang pote, CPIML party ta dolang pote, kopi pu jongklong haihedet. Laso abang nelitum APHLC pen arjung tung do. Pini arni ta lamthe chipidunde. Lasi laso ateng pote ilitum kipu nangji ke lalo, non ta Khasia atum aphan council asor pu nangji ke lalo. Itum ke chibohong aret ke ale avelo, lasi hala central government pen state government atum si nangpangsaidun nangji, lasi non amat suluk sodang abang ington nangji pu abangsi Doctor Tuliram Ronghang pu kechikrong abang sitame ningje nangji pulo, kopi pu pini arni ta ningje thekthedet. Lapen ke lason si kechihang raji pote, Assam asor aphan sitame pudam tung. Lapen ke Karbi Anglong asor aphan sitame pudam tung. Aphrang ke Meghalaya ke Assam a-capital pulo. Ante halaso ateng si hang nangkokpo. Non ili Assam asor ta give and take role along ason ta tha. Bidya Sing Lekthe sitame laso ahut social media along chiningrilo. Sitame council asor important kepipe ajoine si alangli sitame apran dam nangkoklo. Halaso ta la-an ke parlin je, hala thengpi nangkechonghu pu atum abang, me Karbi Anglong nanglochok pen thengpi chonghu atum abang ke, halatum abang ke, Apran damjui setame ako Assam government pensi 5 lakh, 5 lakh poisa pilo. Ante kopi pusi Bidya Sing Lekthe aphan ta council asor kopi apot Assam government asor aphan hangpidun thekthelo laso atangka. Lapu pute la Bidya Sing Lekthe aphan ta pinangji pulo. Lasi aron re pen keklem along ke BJP a-government along ke litpik thayang lo, ang ang kelit ta kelit parthon. Lasi non abang ke BJP a-government atum abang ke aron kroikre. Latum ke methang tangka maha ajakong pensi ajat setame keklem. Latum ke constitution kroikre. Laso apotsi laso non kecharibom BJP government aphansi, council along pangnibom alang le pute, ilitum Karbi akhei abang ke non kebirtang ta melo, non KSA atum aphan hadak padodam pusitame, alanglitum KSA atum dodamlo, mesenlo, sitame KSA atum ko-anlo kesisongdepo, ko-anlo hadak kehonhondepo. Labang ke alanglitum council asor aphansi pressurize pinangji. Non ala ahoi adui along keningjedun chot abang chokche, KSA atum ta. Neli puji abang ke council CEM, EM atum along damra hadak dharna dodamlo, protest damlo hadak council along. Je ahoi adui alam non amat laso suluk sodak atumon paham nangji pu abangsi non sitame KSA atum ta demand nangpo neli puji abang ke. Non hadak kedodam klong KSA atum ta. Pen haladak Karbi akhei kali pusonte pini pinak sitame CEM, EM atum lepo. Non ke hadak Karbi akhei jongsi kesung kepho apotsi council asor kechakdunpo. Labang helo neli pudamji abang ke. Komane keche ke BSO si keduk kesung nonte pura kerap pale-etpo hadak. Tangka maha sang pen gute police army ta pale-etpo. Sitame pini arni lele. Lasi hala, Karbi atum kechotiki. Jimana amuilo kedo athengpi, ador kedo athengpi, tangho phengnu tangho gute pengno pikang lap sitame. Hala arleng atum aphan kopi apotsi pini ta haladak kerap pidamjedetlo. Humpurti keluk son apot. Komane keche ke BSO aphan Birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.